Исәнмесез, эфирда пенчишембі күн яңалықлары студияда Роза Хабибуллина алға таба қой бір темалар турында қысқаша. Урамда қалырға мүмкіннер түбен суық су ауылы халқы біздің қойнар ілімтеге мұражағат етті. Алғы сызықтағы тұрмышның бір күні, шолы қарбилері өзлерінің ин дұлқынландырғыш мезгілері турында сөйледі. Юртсыз қалырға мүмкіннер Шолытовының қойнар ілімтесіне Туқай районы Түбен Суықсу ауылы халқы мұражағат етті. Олар өз фатирларын сотып, юрт сотып алғаннар. Береде олар 5 йылға яқын яшилер. Лекин формаль рәуіште көшімсіз милек оларға қорамай. Нешік шулай келіп шыққан, мұны менің қызметташым ашықларға тырыштым. 5 йыл элек пенсионер Тәнзиле Ғаязова ері білен бірге стройдом кооперативі білен келешу түзіген Түбен Суықсу ауылында ешевші қоным сөзлерінше, олар 3 бөлмәлі фатырларын сатып юрт түзіген. Мұннан тұш ері білен қоттын 3 йыл деуымында ой сайын тоғын 9000 сум оқшада түлілер. Руководитель кооператив инвесторларға бергеннер, хазір өзләрі банкротқа шыққаннар, біздің ине тартып алмақшылар, біз қартайған күнімізді орамда қалмақшы. Біз өзі біздің квартирында бердік, исізді қалсақ, көп мақшылар түліп, ине яса бітірдік. Тәнзиле Ғаязова өзләрін қуып шығарға мүмкіннер деп құрқып яшай оларның башқа барыр орыны йоқ. Түбен Суықсуның башқа кішілері де шундай хәлде. Олар кооператив білен келешулер түзіген. Йорт фатырдан қиметірек болғандықтан үстеме оқша да төлегеннер деп хәбәр итті ауыл халқы. Отдали квартиру, отдали все, что было, огород продавали, гараж, машину, все внесли, всю сумму. И сейчас получается, что мы можем остаться на улице. Недостроенные мы достроили. Все своими силами ремонтировали. Да, доделывали уже свое, все сами. Сейчас мы не можем ни газ провести, электроэнергией отапливаемся. Это же очень дорого. Зимой сейчас вот эти морозы. А на пенсию особо ты сейчас не проживешь. Не можем, получается, ни прописаться, ни газ завести в дом. Вот. Так как нет документов. Проблемно, конечно, все это. Все переживаем то, что можно остаться без жилья вообще. Түбен Суықсу халқы үмісіздікке берілген оларының сөзлерін шәтірлі инстанцияларға мүрәжағат ету нәтиже бермеген. Татарстан Республикасы рәйісіне мүрәжағат та язғандар. Біздің тұшыру түркімі шулай халіні оңлату үшін Туқай районы администрациясына мүрәжағат етті. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Юллардағы шықырлар хәм бұзлауық, бүкілер хәм аварияларға кетерем. Шолы автомобильшілері шулайды. Шулық вақытта йоғым түшім нәтижелерін бітіру бойынша үшді өмете. Коммуналь қызметкерлер юрт яны территорияларын, юлшылар түп проспектларыны хәм икіншіл юлларыны шестарта. Қызметтәші біз машина юртушілер хәм қар шестартушы шешілер білен оралашты. Сергей Елатов сөзлерін Шемескеу проспектында енді кілі ябарлыққа келген мұңа бейлі рәуште бұл участікті аварияларда болған. Оның шулай қор жүйі сифатына да дегуәсі бар. По одной полосе 6 тракторов идет, а по одной полосе только чистит. Если валун сделали, отгребли, допустим, он так и лежит. По неделям бывает лежит. А на легковых машинах через него не перепрыгнуть. Шолылар қор жүйі техникасының нешік үшілеуі тұрында көзетулері білен ұртақлашты. Вот даже вот масоскі взять, уже вот колея идет. Это уже есть нехорошо. Что в городе колея была такого, редко уж. В основном чистят проспект Московский, о, это Мира, и все. Остальные проспекты не особо вроде стараются. Юл шотларында қолдырылған автомобиллер иртен территорияны шестартуға қымашаулыйды юлшылар. Күніне бірер 8-10 камазынды средне. Койбір күні 5-6 шарда болайды. Потому что койбір жерде машиналар көп тұра. Ертен ішке баралар, кеш қойталар, пробка бүтін жерде. Сегодня дороги города от снега очищают 70 сотрудников МУПАД и свыше 170 единиц техники. В ночь дороги города очищало 100 единиц техники. Особое внимание уделено очищению городских дорог от колеи. Бір проспекттан күнне урташа 10 машина қор шығарыла. Лилия Гатина, Яна Вальдюлин, Ленар Солтанов, яңалықлар. Олғы сызықтағы тұрмышының бір күні, шолы қарбилері өзлерінің қызмет етулері, тұрмышларының ең дұлқынландырғыш мезгілі тұрында сөйледілер. Бүгін біздің түшіру түркімі суғышшылар білен оралаша алды. Олар мэрияға башқарма комитет жетекшісі білен ұшырашуға келділер. Ватанны соқлаушылар нелер тұрында сөйледілер. Жауап алдағы материалда.
Кузьмич Кушаматлы харби хизмәткәр инде йылдан артык калгы сызыкта. Аның сүзләре буенча бер сугышта ул яраланырга да өлгерә. В ногу руку дрон скинул в ок. Нас двоих ранило. Ну ничего, так нормально. Ребята быстро среагировали, быстро помогли, быстро довели до точки. 4 декабря ночью пошли на позиции. И ближе к утру, когда уже шли уже занимать позиции их, вот начали нас обстреливать. Мы начали уж по разным местам бегать, чтобы не зацепило никого. Бәхеткә каршы халак булучылар юк, тик кайбер хәрбиләр яраланган. Кузьмич аңлатуынча, алар 8 кешелек төркемнәр белән йөриләр. Барысы да бер-берсенә ярдәм итә. Шалалы сүзләренчә, алгы сызыкта барысы да чын патриотлар. Барысының да бер максаты – ватанны саклау. Моны Ангел Кушаматлы хәрби хезмәткәр дә раслады. Ул яңа елны гаиләсе белән каршы алган. Бу аның өчен иң зур шатлык, ди ул. Ә иң истәлекле мизгел Казанда өйрәнүләрдә булганда сөйгәненә ясаган тәкъдиме. Получил повестку. Друзья, ну, я решил тоже с друзьями пойти вместе, не сбегать. И потом уже, когда в Казани был, я понял то, что у меня девушка во всем меня поддерживала, поддерживает. И сделал ей предложение как раз прямо перед отъездом. Она была счастлива, то, что она сама уже давно хотела. И я очень благодарен за поддержку, за все. Она меня всегда поддерживает. Хизмәтнең ничек баруы, сугышчыларның яңа елны ничек каршы алулары турында алар башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салафка да сөйләделәр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тухымалар бар, эшче куллар юк. Волонтерлар маскировка челтәрләрен үрүдә ярдәм сорыйлар. Исегезгә төшерәбез, бу камуфляж кош очышы биеклегеннән сизелерлек булмасын өчен, техниканы яшерү өчен кулланыла. Шулай ук сугышчыларны маскировкалау өчен дә кирәк. Волонтерларга нинди ярдәм күрсәтергә кирәклеге турында Лилия Гатина тулырак сөйләр. Шулай итеп, җырлар һәм яхшы кейф белән бергә һәр иртә волонтерлар хәрбиләр өчен маскировка челтәрләре үрү буенча эшкә керешәләр. Волонтерларның сүзләренчә, монда алар сугышчыларга ярдәм итәләр. Шулай ук яңа дуслар табалар һәм кулларының вак моторикасын яхшырталар. Эшләйбез әзерләр, бер нәрсә булса да, безнең ярдәм булсын дип нитәбез инде. Балаларга исән сау кайтыгыз, таза булыгыз, үзе-үзегезне саклап нитегез, бер-берегезгә булышыгыз. Монда цех кебек һәркемнең үз бурычы бар. Кемдер тасмалар әзерли, кемдер аларны кисә, кемдер челтәрләр үрә. Маскировка челтәрләре ясаудан тыш, волонтерлар азык-төлек, дарулар, кием һәм башка күп нәрсәләр җибәрәләр. Исәнлегебез генә Ходай тәгаләкәй алмасын, солдатларыбызны күбрәк исән сау калдырырга тырышабыз. Безнең эштән күбрәк бәйләүчеләрнең дә үрүчеләрнең дә тора. Без тырышабыз инде менә бернинди дә загрузка булмасын. Һәр көнне күпме кирәк шул хәлде кисеп тырышабыз. Маскировка челтәрләре ясау өчен волонтерлар хәрбиләрнең нинди ландшафтлары барлыгын алдан ук ачыклый, чөнки табигать шартлары төрле. Цех кураторы сүзләренчә, аларга теләгән һәркем материаллар белән дә, үз хезмәте белән дә ярдәм итә ала. Погода очень сильно меняется в зоне СВО, поэтому мы работаем по запросу. Если нужны белые сети, мы делаем белые с различными проталинами, с грязью, либо вот цвет осень. Тоже требуются они сейчас, поэтому мы и те делаем. 23-11 йортындагы цех көн сайын 8 сәгать 30 минуттан алып 19 сәгатькә кадәр эшләй, шимбә көнне көндезге 1-гә кадәр дәвам итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсез соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. NeoFlex – фитнес-платформа для бесконтактной глубокой проработки внутренних органов и мышц тела. Ознакомительный сеанс – бесплатный. Прием строго по записи. Телефон 952-047-0303. Наш адрес – Сюмбике, 17А.